elasid kord Taat ja Eit. Neil oli tütar Aljona ja poeg Ivan. Taat ja Eit surid ära. Aljona ja Ivan jäid päris üksi. Aljona läks tööle ja võttis venna kaasa. Kõndisid niiviisi mööda teed üle avara välja ja äkki tundis Ivan nii janu. Õekene Aljona, ma tahaksin juua. Oota, vennake, küll jõuame kaevu juurde. Kõndisid ja kõndisid. Päike oli kõrgel ning kaev kaugel. Kuumus tegi liiga ning higi hakkas voolama. Siis märkasid nad teel vett täis lehmasõra jälge. Õeke Aljona, rüüpan siit sõrajäljest lonksu. Ära joo, vennake, muutud vasikaks. Vennas kuulas sõna ja nad läksid edasi. Päike oli kõrgel, kaev kaugel. Kuumus tegi liiga ning higi hakkas voolama. Teel oli vett täis valgunud hobuse jalajälg. Õeke Aljona, ma joon kabja jäljest. Ära joo, vennake, muutud varsaks. Ivan ohkas ning nad astusid jälle edasi. Kõndisid ja kõndisid. Päike oli kõrgel, kaev kaugel. Kuumus tegi liiga, higi hakkas voolama. Siis märkasid nad teel kitsesõra jälge, mis oli vett täis. Ivan ütles, õeke Aljona, enam ei jaksa janu kannatada, joon sõrajäljest lonksukese. Ära joo, vennake, muutud kitsetalleks. Ivan ei kuulanud sõna ja jõi sõrajäljest vett. Jõi ja muutuski kitsetalleks. Aljona hüüdis vennakest, Ivani asemel aga jooksis ta järel valge talleke. Aljona hakkas pisaraid valama, istus viljarõugu alla nutma. Talleke aga kepsles tema kõrval. Parajasti sõitis mööda kaupmees. Miks sa kena neiukene nutad? Aljona kurtis talle oma õnnetust. Kaupmees ütles talle. Tule mulle naiseks, ehin su kulla ja hõbedaga ning ka talleke jääb meie juurde elama. Aljona mõtles ja läkski kaupmehele naiseks. Nad hakkasid oma elu elama ja ka talleke elas nende juures ning sõi ja jõi Aljonaga ühest kaulist. Kord ei olnud kaupmeest kodus. Ei tea, kust ilmus äkki nõid. Jäi Aljona akna alla seisma ja hakkas lahkesti kutsuma, et too jõkke suplema tuleks. Nõid viis Aljona jõe äärde, tormas Aljonale kallale, sidus talle kivi kaela ja tõukas tüdrukese vette. Ise aga muutis end Aljonaks. Ta pani Aljona riided selga ja läks tema kambrisse. Keegi ei märganud, et see oli nõid. Kaupmees tuli koju, ei märganud temagi. Ainult tallekesele oli kõik teada. Laseb pea longu, ei söö, ei joo. Käib aga hommikul ja õhtul jõe kaldal ja kutsub. Aljona, mu õeke, uju kaldale, uju kaldale. Nõid sai selles kuulda ja hakkas kaupmeest paluma. Tapa aga tapa kitsetalle ära. Kaupmehel oli kitsetallest kahju. Oli temaga ära harjunud. Nõid aga käis peale ja mangus. Polnud midagi parata. Kaupmees jäi viimaks nõusse. Noh, eks tapame ta siis ära. Nõid käskis kõrge lõkke üles teha. Malmist pajad kuumaks ajada, terasest nuge ihuda. Talleke sai teada, et tal ei ole enam kaua elada ja ütles kasuisale. Luba mul enne surma jõe äärde minna. Joon vett, soolikaid loputada. No eks mine. Talleke jooksis jõele, jäi kaldale seisma ja hüüdis õige haledasti. Aljonake, mu õeke, uju kaldale. Kõrged lõkked lõõmavad, malmist pajad auravad. Mehed nuge ihuvad, mind ära tappa tahavad. Aljona vastas talle jõest. Ah, vennake Ivan, mind raske kivi põhja veab. Seob jalust rohi siidine, liiv valge rõhub rinnale. Nõid aga otsis tallekest taga, ei leidnud teda ja kamandas sulast. Mine otsi kitsetall üles, toodab minu juurde. Sulane läks jõe äärde ja nägi, talleke jookseb kaldal ringi ja kutsub õige haledasti. Aljonake, mu õeke, uju kaldale. Kõrged lõkked lõõmavad, malmist pajad auravad.
mehed nuge ihuvad, mind ära tappa tahavad. Jõest aga vastatakse talle. Ah, vennake Ivan, mind raske kivi põhja veab, seob jalust rohisiidine, liiv valge rõhub rinnale. Sulane jooksis koju ja jutustas kaupmehele, mida ta jõe ääres oli kuulnud ja näinud. Kutsuti rahvas kokku, mindi jõe äärde, visati siidist võrgud vette ja tiriti Aljona kaldale. Tüdrukult võeti kivi kaelast, ta kasteti allikavette ning anti ilus kleit selga. Aljona ärkas ellu ja muutus veelgi kaunimaks kui enne. Kitsetalleke aga tegi rõõmust 3 korda uperpalli ja muutus vennake Ivaniks. Kuri nõid seoti hobuse saba külge ja aeti lagedale väljale.